Rong rup arlo kaching thorang thek pulotang te kedam kebang atowar mesenangji lapen melang haihui avarsai mesenangji pulapuson matha ponsi kedam tang pai pai ni phain kora pho arni rong pli arong arada tum chingrum si kahingno parpik kacheleng atowar kepa mesenji aphan pura tangka chirung rinti si rong atowar kahingno along longle thokpon lo Lakhakre pho Mahamaya constituency angkang dongmukak ward number 3 ke parlopon rongpli arong aradatum jopidap arnibangta kedam kebangji atowar akile kaheno parpega jok bekula arong aradatum thurpak pen dupar timung arong lapen bekula arong along larongni atowar kaheno along longle chithokpon lo Anparta bekula arong asar pen kaningje pona tengki nilitum arong along ke paklar ponji phanki nili lapen nili radatum pen ke bangjilang arni sitami la sonsi klemponpo lapen isi nilitum rong clear radatum aphan piniarni anta karbianglong autonomous council pen thangnata nangkelangpon nangkerapon kavelaki tuning pining lapuchot kali ningkan pharota kesu thithelo nilitum rong choboche lapen inglong atokano gari motor kedam un iputakali bonta piniarni anta tovar ki iku thekdun long le pinlang pusi bekula arong asar lapen aradatum pen than pachini pon Kalma ke 1 kilometer itu lah ya di kala rongan ke ya si sarama da minggu lah lah johang bomo long le dek ya lah tovar ki ta ki arane ki gende pingira thegende lagala di kala rong arat ke dono la ke SDC adu kan lo Demi satu film ada ayat kalau untuk ayat cuma mungkin ini kan dong limitari sih doi oh kalang lah 30 juga dah oh kalang lah kamu sih dah lah namanya 15 waktu tree lah ke rong kilo la dipotimong rong la dikla rong kacuri rong mentalo rong lagi tarakani kampuria gampo park patop lo lagi betul lah Lesson si labang so towar kahing nopen ajok school charlie osomaratum kidam kebang ki siksak lapen ki sokiun iahut towar kidam japhan kisungna aningkan ta lesson si farbom le bonta lapusana kisung pen ki pajok japhan kedam tanga porahut karbiang longoton mas council em lunsing teron chechak tikanglo bonta piniani anta alangli lamchaga tengpen thangnat asaita nangkachi papleng puki thangnat ta abi anparta alangli hempen kahelobik laputa kali bonta kopi ko sona potloni nilitum dupar timung arong bekula arong katcheroi rongpia rong lapen mentaro arong nilitum rongpia rata tumaphan to warnang piponpi lapen kapreka kirapta nang chelang ponpi pusi rong clear rata tumpen ningje pon deonili tumarong arat kisung adu ka bisnami heklong labo bozar pen ke heloke ko anlo 1 kilometer velo sitame kaduk kabe arlengi the batai sitame nili tum pahai naing sitame pahai dunlo bon sitame nili tum panon an sitame nang langle nang pangno bang le pinlai inut arlengi the sitame inut bak phan sitame nili tum alangle tum han kicho khasi भूत पुस्तami nili tum chujok on la भूत पुस्तami nili tum ke bang son sakuri bakuri ta hang de pinla ali phat nili tum ke osomar school ke dam phiblam suar lo tum kiso ason ke ali ke heno ke dam siksak pik an la bang ke la se arlenge the ka duk ka vi cm punoi em punoi ka duk ka vi arat atum an arlenge the sun tami nili tum phat nang pia sonte nili tum lili ning insami pigi Lasi lapuson ke isi kachariatum ke bang jilang apora hutsatami lapuson si rataphan pamang hubom jilang ni mate kachicak alam thepen chepa pleng pon puni laki apor si chini pon. News report KTV News.